bazı öksürükler bir aydan daha kısa sürer ve biz bunlara akut öksürük diyoruz. Diğer tip öksürükler ise bir aydan daha fazla, 4 haftadan daha fazla sürdüğü zaman öksürük ise buna da kronik öksürük veya dirençli öksürük diyoruz ki en fazla bizim gerçekten problem olarak gördüğümüz dirençli öksürüklerdir. Bir de öksürüğün niteliğine göre de bir sınıflayabiliyoruz. Bazı öksürükler sadece kuru bir öksürükken bazı öksürüklerde yaş öksürük veya ıslak öksürük dediğimiz balgamlı, sekresyonlu öksürükler olabiliyor. Akut ve kronik öksürük niteliğine göre de kuru ve ıslak öksürük, balgamlı öksürük şeklinde sınıflayabiliriz.